Да, бір жоу, прямой эфирге шықты мене, дағы хайп болып тұраймын, да? Мен барайын үйге, бияқты, тұнып кетті, кем қайтар, мен қайтар бағадым. Кино ништяк болып тұр. Кино от души болып тұр, от души мен, мұндай ме да? Аябай жақсы болып тұр. Очень добрый фильм, хороший фильм. Жақсы маңай тартыладыңар. Саясатты аябай мойш берісіңер. Манисін жеткіріпсіңер ең башқысы, күлкі арқылу. Ма жақты, кейбір жерлерден иладық, кейбір жерлерден күлдік. Жаңы жылдың көріп тұрған, үйлі менен көріп тұрған кино екен да. Томуқтай болған ішінекке нәрсеге тодай ойды батып тұрсыңар. Актерский состав самый мощный. Бардық нәрсені бір ақырын-ақырын қамтып, тауырғанан шымшып кетіп тұр, ошан нәрсе жақты. Азаматсыңар, баракелде. Ұятың жоқ кенде, Джома. Мен адам болып деп үміттеніп жүрмін. Қайсы түсірме осыдар? Өтпелі қойыңыз жүр. Азыр қайра давлениеңіз көтеріліп аштай. О, алтындардың басы кішіне көтерілісі ұшыларды сатып өлі құтылып қалмайды білем. Әліне қалағыз. Же кредит алыш керек. Че ол осы. Сатыш керек. Менің сата тұрған башқа үйім жоқ. Бағалы нәрселерден болса, үйлен күнінің кейген түфлі емелі қалды. Елі өт аспады. Неге елі мағынан? Свадьбамды істеп кет. Қаяқтан табам елі менде. Ма, бұл деген тону да, давно өлі милиция қайры үш керек болу жұғыз. Документация бойынша алардықы тура. Бәрібір біз еш бір сотты жең алмаймыз. Аучырымда түліп бірбесем, мені түрмек отырғызшы. Маманды айтпаңыз үшін. Квартиран документтері қайықты. Так, қой отырсаңар, қайсы документтер? Біз мұрдақысын ақша таптық білек, мұны үстіна да таптың қаракет қылауыз. А квартираны любой момент сатып алсақ болады.
Макс, сен кече биз менен тоого барып келгениңе чоң рахмат. Сен жок болсоң, мындай кызыктуу болмок эмес. И, кстати, сен баарына жактың. Өзгөчө жакага. Да? Анда бүгүн кечинде ресторанга барайлы. Неге? Ну, раз жакага жагып калган болсоң, ага үйлөнүшүм керек да. Ошондо саат 6:00 келейин, э? Макул. Алты десең, алты. Сөйлештік. Шыл жер біле? Сізден 125 сом. Блин, майдам жоқ екен. Мындай ола бол. Чоң қыз, сіз дачыңызды ұмытып қалдыңыз. Сдача гиреги жок. Гута тушанс, гута тушанс. Прошу вас, чоңуз. Какой джентльмен. Жогай, просто машинанын эшиги ичинен ачылбайт ошончун. Ой, макул анда. Ладно, көрүшкөнчө. Макул. Алдар, қыздар, бұл ойсығар тезірек, батырақ! Дағы үш таққас келді! Сөз-сөз, шеф, қылып қом өзім әлі. Мұна, мауыңыз сіз. Мауыңыз сіз. Берет, берет! Абай, мен саған массаж жазап бергенде рахматыңды дағы айтам деген есімде? О, есімде. Көзің кімсің? Жұмайын. Ачай. Рахматы. Привет, Чак. Дианко, қандайсың? Жақшы. А сен немінші бақтылысың? Же, кече жоумен жарыштың ары. Амдан да жақшы. Кейімдерін чолттырып, кет қалыптыр. Запискат іштап кеттіңдер. Қатасы жоқ жылса жақшы олмау кене, е? Айтпа. Кеттім деген сөзінде екі тыларды үйрет алба қойды. Апрашайчы. Мені, а не кеттір? Қызғанып та. Неге? Біздің әлі Майрамбекке. Тапқан екен қызған жоқ ішіне. Же, аны кеттір, же, мен кеттім деп кетіп қалып тұр. Анда кетирді, Майрамбекті. Ақыраник түргіп, бірақ көң бүрілді. Шын тет ұқшын. Абасын қаққа кеттір. Қаққа кетмейлі. Айылды алқаш достыр ор. Шын менен. Отыратты ане өт отайтышып. Таңу айға қазым, шляпа үйелді тұрға дейді. Жа, шляпа түшінің өрді. Кел ал үйгіл, кел балдар ал. Түкі? Қой емі. Омы, жемін аялың ұсап бірме қойды. Кел ал, кел, кел. Жоқ, жоқ, баса балдар ана. Өйім, достың айда жылда айлыға бір кіл өтсі алба қосын өмі. Кетшінде үйге келгілі ошақтан ес ала ал. Мен үйге орым алты елеш керек, аялымыда жардан беш керек болды. Ожонды, ожонды, не? Аялың үйді үткенге ғана ұсап бірді өлі. Қой, доске, азыр үйге барайын, анан, келгілек кетшіндек. Баса, как раз машинада албадым біле. Ойымда егіз туды. Анан, от келіп, жақшылап чардайыз, азыр жақшылай өсел өрлі, мен аялыма да жардан берейін едің. Жаман көрі бүгін үш.
Бұлна подкабушник болып бұткен тұрбай. Түйім, жігіттер, подкабушник болып ола түсілерді сұранам. Мұна мен шағырда аялыма бизнес ашып беріп қойдым болды. Іште отыр, құлақ мен тұнч. Өзім-өзім қазайым мұны. Қаласам жатам, қаласам тұрам. Қаласам басам, қаласам кетем келем. Саңсы бір режиссер. Амандайлар түсінмен де, ема. Сен ше вақыт неші қотасын? Мен жақында ағайра Дубайға кетем ғой жұмышқа. Аяттан қанша табасын? Бол жолмен бір 5-6 мыңдай шығып қалды бір айда. Ошол үшін алып келіп анда, е? Келе. Аскөй, ажақты тамекуар бірі қойшы. Моның қарбай тұр жоқ. Апей, жома, бұлым не? Сен не, таксист болып үшті отасым шарда? Жоқ, мен емес. Мен қарбай тұр жоқ. Майрамбек, не? Сен немен машинамен таксауды отатасың ба? Қанша айтып таксауай деп бе деп? Бұл не қылғаның е? Короче, да, башты шақпа, уволенсің құтың ұл. Бүтті, бүгінтен башта бошсың. Төрт тұрағың ғылыла. Давай. Шопыр бар бәлі жоқ. Бар болшы да. Қырауайсың бұл аққан ғылығын. Дәлі, кел жүр отап бұл. Уволен дедің қой мен саға. Болды, болды. Ұқпайым мен сен. Нен барчен. Отыр, отыр. Андай, телефон толы отыр. Ертеңгілі жаңғысын алу олам. Нерке жөппай просто дедіге. Нен бұрайын десе. Кел, анна көрі, құй байсыңдар. Кел. Банкалай төп кесіңдер. Кереген, мен бошан келе қалайын, құй қалай, давайте. Ануша, Бурдж Халифа, нен чоқысына чығалып тұр, шарды қарасаң, ме, базар жоқты. Әне, құйдың ару? Ке, қарма, жөке. Мен, Дубайда жатасың? Ей. Ауша, Дубайда сөйле үші? Ал жаққа документ чоңылтқан оңайлы өкен? Оңайлы? Бір-екі чұрқап қосын, не, Дубайға ғарып іштейсін. А, жоқ, бір братчика мада отам, да? Қайсы братчика? Бар да бір. Шалла отады қо? Екінші телефоным бар да. Қанап тұршы. Ұнтып қалан тұрғайым маң. Жанаға оқсош. Билайн компаниясы өлкө бойынша интернеттің сапатын жақсартты. Әмі сіз сүйікті сериалыңызды жоғарғы сапатта көре аласыз. Күтусіз жана тасқалдықсыз. Заказ. 5-ші столик заказ дайыр болды ол? А то олар уже бір-бірін деп ашташты. Мұна. Дайыр. Дару өле мастерің болып білім тұрады па? Білесің ол. Ұшыл мастер маған күн өтамақ жасап беріш үшін мен емең ұш керкім? Алпан өле. Ақырын мастерің жанында келесің. Құлағына келіп тұрып. Рөк байкө, тамақ жазап беріп қойғыз, шы десе. Жазап беріп. Пожалуйста. Нормально? Так. Тағыр жолы кетшірім сұрайым. Мен үшін өсіңді ойлайым. Анан,
Бұрса, батыл ешті аласың. Баса. Айлығыңның қалған ақчасы. Үйдегілерге сағым айтып қоя. Бардығы үшін рахмат саған. Өткен күндер есіңізде бе, өзгөчө жазды күтіп, бақытқа бөлін өрелік. Қиялдар дүйнесінде балқ етелік. Тердегіче ойнып, суыққа орынып қалсақ, мейірімге чөміліп айығар елік. Суық дейінің жана сасық тумоның алғашқы белгілері байқалғанда балалығызды ескертіп тұрған звездочканы естеңіз. Орғым келбейт. Звездочка, орып қалу, бұл уақытты ұттыру. Қандайсыз? Дағыр жолы? Жақсы, жақсы, рахмат. Ремонт қолыта ол жақта? Ей, ремонт қолыта ол. Бар жақты? Жақты, жақты, рахмат. Мастерлеріңіз шындығы профессионалдар екен. Рахмат, қыздарыңыз қашерем. Бір минус бар екен де. Әміне минус? Тұрамес бірдіме қылалдық. Жоқ, жоқ, бар жақшы, әншелік қалатырланбаңыз. Просто очередь чон бол, кетшіке күттім. Ертерек жазылайын десем дағы, еді телефоныңыз алынбай қалады. Администраторым бұл ремонттан бошу айта тұқшы өтті. Администратордан емес қодайым. Чалбайды жазылсақ жақшы болмок. Қанты бе? Бір сайт ашып, ке приложение, графиктеріңізді аяққа шығарып, қойсың ауырып, клиенттер үшіндің ойырақ болмок бұш керек. Кстати, Америкада бар интернет записі менен екен. Өлен көріміз. Чын әлі. Мен қанша төлешім керек? Төле өле қойыңыз. Соның кеңеш айттыңыз. Рахмат сізге. Мақұл, чоң рахмат, жақшы болыңыз. Келіп тұрыңыз. Мека, қандайсың? Саға іш бар. Аха, Мако. Қат дегілеме, жардан бергеніңе чоң рахмат. Мүмкіншілік бол орыменен әлі тегіл ақчаңды бергенге әрекет қылам алтын. И, еш нәрсемес, қамсын алан, мен сені шаштыр байын. И, алтышқан, мен шашу аттым біле, сен отыра өре. Майрам деген әмне, досторменен чоғылып, гүңіл ачуы бо. Балким, бұл көптен бері қиялданған белектердір. Же, жақындар менен уақыт өткөрүү бө. Мұның бары майрам. Ошондо эле, майрам бұл гүңіл бұро. Айрықча, ең мұқтаж болғандарға гүңіл бұро. Бұл ден соолукту чындо. Майрам бұл очоқтың жайлуулугу. Жана жылуулугу, жылмаю жана кубаныч. Жагымдуу сюрприздер. Жана үй-бүлөлүк ынтымак. Билайн. Жаңы жылыңыздар менен. Кесинде бир баягыда тринк ойноп
Сен маған көп суммадағы ақша ұтылғансың. Мне 180 сом, мне аз ақша ол. Баяғы ақшан, Айбек. Шаққал десе. Алло, Айбек, сен бияқтасың? Еме, саған мес, мен саға айтқан жоқпын. Баяғы ақша, алло. Алло, топчой. Қарысты қачан бересің? А, мен саға қарсың ба? Сенде баланс бар да? А, бар ба? Еме, анда. Мұнда ғылбайлы ба? Еме. Алло, топчой, ғылбай айтасың. Топчой! Маштың ақ жолтай болсын. Рахмат. Тетігі мұзолларының тұлғанын емес, тұрғанын сүйін. Іштерің жақсы екен. Бұйырса мына, екінші таш тұрғыздық. Іштеп отырамыз. Балдарды оқытып отырамыз. Бұйырса шүгір, балдар. Менменен дуай қарсаң, мұның бәрін неше ақ өтірмексің да? Бірақ аның тура. Мен өз мекенімде жүремін. Балдарым өскенін көріп отырамын. Аялым жанында жардан беріп отырамын. Шүгір бар. Жан, біз ұлтты айтып барып қарап қойшы. Сен ұлтты айтып қой білесің ғой. Мақұл жан. Аз е, жігіттер е. Отыр тұрлы е. Кел, қойып қой. Кел, ал е. Кел. Патқа бұштыңды қарап қой қойсаң. Аял ішкенге ұрсап берді да. Ошоны атработка қолып отады. Келгілі анда бізді атработка қолып қолы. Варенья смошника не. Ресторан әй өйсон екен. Қымбат болшы керек, ә? Ола қымбат. Бірақ ресторан алында ломбард бар. Сен 3-4 күн телефонсыз жүрсең, ештеңе болмайды. Диана, шоу жасырса қандай қарайсың? Жақсылай. Сен менікіне көшіп келмейсің бе? Макс, сен шашқан жоқсың ба? Даже если ошондой болсо, мен емес, сен менікіне көшіп келсең, тұрарақ болмақ. Все-таки мен балам бар. Мақұлан да, ертең менің кейімдерім жолып көш барайын. Жоқ, мен жөн өлі айтатым, деген вообще маңын логичне дегендей. А так, давай шашпайлы. Мақұлан да. Кімді чақырып атасың? Бұл ресторандың өзгөчөлүгү бар. Көрсөтмө тамақ. Аябай сонун, аябай даамдуу. Азыр шеф-повар өзү түшүндүрүп берет. Саламатсыңарбы? Менің атым Абай. Мен сенің личный поварыңар болам. Саламатсыз ба, Абай? Баштай беріңіз. Алтын айдан алдым. Бірақ бұл асты. Шындайдан дағы 5 пачке болса, анын жеттеттілі. Мен әзір бір приложенің үстінде ішті отым. Жақын арада жақшы сумма түшет бұйырса. Мен да бүгін азучкадан ақша тап келгенде. Мен дағы бүгін айылдағыларын барына чалым. Қарызымды бергілі деп. Бір дета екіндей чоғылат қой. Доллар бі? Мека, мен айылға чалдым дейм. Америкаға мес, айылға чалдым. Еме, бір анекдот айтып бірінші деген. Екі дос сөйлеші отырады дейді. Біреуін настроениесі жоқ дейді, екінші сұрып отырады дейді. Не настроениең жоқ десе?
Екіншісі, доллар алмастырайын дедім әлі бар. Ем бар, алмастыр өрмейім, Атменка деген бар ғой десе. Долларың болса орамы деп қот дейді екіншісі. Тамам. Не саға да жақпай қалды. Айтып бергенсің санама. Е, басат деген 2000 боқ жоқ отқан жөнінде оқтың біле? Онда оқым. Аты, еме, капшон кейіп келсем әлі таңырбай қаласың дегенші? Ан жоғым айтып берген. Ладна, жақтан жай жейінші. Сіздерге кисло острый де кисло сладкий лайм ба? Мага кисло сладкий. Сага че жан? Мага кисло острый. Оооо. Браво. Деге повар красавчикен, а? Мол жердеге официанткалардың бардығын башын айландырып өтсе керек. Макс. А, мен нем біздің өкөзің тойуызға шеф-повар қатары чақырам деген ойды айттым бұны. Макс. Тамаша. Мен бошым ба? Бір минут. Алаш. Абайчик, келсен. Абайчик, сілерде доставка бар ой? Бар. Анда... Ертең менен завтрак алып келе бербейсіңдер бе? Гостиницаның адресін ананырақ айтам, ә? Жоқ, алып келіп бере алмайыз. Таксилерде доставка бар ба, же жоқ па? Жоқ, ем ақша да болса, ал кеп емес. Ой, біз гостиницаларға доставка алмаймыз. Ем, абайчик, сен мені еркек қатары тура түшінді. Ертең менен ойған соң құрсағың қашады. Абалким түні бойы ұйықтабаймыз. Нам онда шикарный красавица менен уақытты теке кетірген болу айтты. Абай! Қамерді! Сөз, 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 дейті. Қамерді. Қамерді, қамерді. Ол. Сарахме! Жіндейді бе? Абай! Сен уже бір жолы жашымды бұстың. Екінші жолы бұспач. Диана, мен шындырып көрем, Диана. Мен жашымды келейш бе. Диана! Айдағанды білесің. Ато баш ауруды. Сен мұны танысың ба? О, таны. Бірок танығаныма өкіне. Өзім не ол кетті? Мен еш теке түшінген жоқ. Долго рассказывать. Макс, давай в больницу говорить. Мала, дед, что олды? Мен үйгеле орайын. Алдағы гейтің мен ақыларасын азыр. Жүр мен екене. Кейінде таза алып берер. Жараларың да обработка алып берер. Хорошо, шеф. Ана аялым менен келіп алып тұрды. Анан қарман алып кеттім. Бай, ұшындай да болмақ бәле. Шеф, мұндай, екінші қайта алмайды. Ей, бұл деген жұмышты. Қанты ұшындай қабардың. Шеф, ұрғызатып берсеңіз, зәлінің жазалы кетерейін пасопсыны. Қантып, қантып мұрдың жарып қойған жақсың. Нормально, нормально шықпайды білің.
Просто сырттан кармак болушпады. Мындайлар менен разговор короткий. Ха! И все. Алло, тұр әлі. Бірақ ескертіп қойын. Бұл бірінші жолы жаңа ақырқы жолы болсын. Все. Үйдегі проблемаларды үйден шешкелечі. Хорошо, шеф. Тұр әлі. Жүремін. Баняға барып кішіне салып келер. Мәлі? Как раз мен сағау шаяқтан бір-екі прием көрсетіп. Бақ, бақ, ка! Анда жүрлі ғой бөлі? Жақ, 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 жақ. Тұрда, кеттік. Қошымнан ұқарап, сен жаманда ба? Қошынаны тандавайт сериалыңыз. Ай-явай, жағатау. Анда біздің каналыңызға қатталғанды ұнытпаңыз. Бір-бір ТВ. Таушаққа подписаться дегендеріне қатталасыз, асына комментарийлер таштайсыз. Сөзсіз ой-пікіріңізді қалдырыңыз. Анткені біз, актерлер, жена бардық топ, жан талашып ұшыл комментарийді оқыңыз. Сілерден келген пікірлер бізге өте маңызды.